Kanchanpurni simi damsarabu khak thangai tongfuru Birgadan parao Birgadan parani Lukurok tui nungnani shep kaham kwrwi obo haikhe lahar kinaro Hakhor khurwi Watwi ni tui choromano Nungwi ma tongmani nugwi atumsa gari ni bathagwi kha khamjagwi kha sajagwi o kamini Lukurok ni jungjalno nugwi kamini Lukurok bai kok salaikha tei kok rwi kwlangkha bwskango o lahar kinaro tengki yakhaiba tui store khai tonijaknai thai swnambai rwnai hwnwi saka titi disi hapangni borok gwnang yem babranjan riang tingki khere na tingki khere minke barsak sohan wan mang来，经过的牌照不是看。